Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadrati abaihi wa ummati wa dhurriyyati wa ikhwanihi min nabil mursalin wa kulli sabiqin jamil awliya lama alifil kutubil ladzi ta'allamna al-hadrati jami' abaina khalatina ambadil baldah minal muslimin muslimat wa usan wa alifil kutub Habib Abdullah bin Al-Haddad wa sulwafuri anna Allah jannah birahmatin hadrati jami masyaykhina masyaykhina dakhusan bahiyatul karim marzuqi ta'ala muhtasyarif marzuqi masyarih lima saja masyallah rubail hadrati hadrati syekh basim masyari mama sublahi bisilam syaril hadrati Bahradan Abdul Fatah bersyarat mustaqim Abdul Jalil mustaqim Surah Ibrahim Syafi'i Abdul Rahman ya lisadiq man jami'il awli lama usulihim wa furuhim wa azwajihim hadrati jami' abaina wa abaya baina khalatina min amadina amwadi adil baldah minal muslimin muslimat wal mu'min minat jami'i man hadara fi hadal majlis hadratin nabi al-fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikmatu tawi hikmah ats-tsaniyatu kang kaping pindho wal arba'un lan 40 Kukola dawuh sapa Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad radhiyallahu anhu. Dawuhipun rahmatun tatlubuka wa rahmatun tatlubuha wa rahmatun utawi suwiji rahmat iku tatlubuka murih apa rahmat ing sira wa rahmatun utawi rahmat kang weneh iku tatlubuha murih sapa sira ing rahmat. Fallati mongko utawi rahmat tatlubuka kang murih sapa sira kang murih apa rahmat ing sira. Fallati mongko utawi rahmat tatlubuka kang murih apa rahmat ing sira iku rahmatul hidayah rahmat rupa hidayah bil bayani kelawan kapertelan wa li ajliha lan krana arai rahmatul hidayah kana tinemu apa irsalur rusul den utusi pira-pira Rasul wa ingzalul kutubi lan den turunake pira-pira kitab suci wallati utawi rahmat tatlubuha kang murih sapa sira ing allati hiya allati iku al jannatu suwarga rahmat rupa swarga tas'a kang lumaku sapa sira laha krana arai jannah bil amali lantaran kelawan amal as-sholihi kang bagus ala qanunil ilmi ing atase aturane utawa petunjuke ilmu an-nafi'i kang manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil mursalin habibina syafi'ina qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'du fala haula
wala quwwata illa billahil aliyil azim. Qala al muallif rahimahullahu ta'ala nafa'ana Allah bihi wa bi ulumihi wa bi ulumi masyayikhihi amin ya rabbal alamin. Al hikmatu as-saniyatu wal arbaun, hikmah yang ke-42. Hikmah yang ke-42. Qala radhiyallahu anhu, berkata Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, rahmatun tatlubuka wa rahmatun tatlubuha. Ada rahmat yang rahmat niku mencari kamu, wa rahmatun tatlubuha, dan ada rahmat yang lain yang engkau harus mencarinya. Artinya rahmat miturut hikmah yang ke-42 menika enten kalih. Sing pertama rahmatun tatlubuka, rahmat yang mencari kita semua. Yang kedua rahmatun tatlubuha, yaitu rahmat yang harus kita cari. Fallati tatlubuka, adapun rahmat yang mencari kamu, jadi rahmatnya yang mencari kita, rahmatul hidayah bil bayan, yaitu rahmat yang berupa hidayah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi rahmat hidayah wa taufik, hidayah petunjukipun Allah Subhanahu wa ta'ala, dan rahmat yang berupa taufik, pertolongan Allah kepada hambanya untuk bisa ibadah kepada Allah, itu adalah rahmat yang rahmat itu mencari orang yang dikehendakinya. Wali ajliha kana irsalur rusul wa inzalul kutub, dan karena rahmat ini, rahmat hidayah, rahmat taufik, ya, maka Allah Subhanahu wa ta'ala mengutus para rasul, para nabi. Wa inzalul kutub, dan karena rahmat yang pertama ini, rahmat hidayah, pituduhipun Allah ta'ala, pitulungipun Allah, maka Allah Subhanahu wa ta'ala menurunkan kitab sucinya. Wallati tatlubuha hiyal jannah, sedangkan rahmat yang kedua, rahmat yang kedua ini kita yang harus mencarinya. Kita yang harus mencarinya, yaitu hiyal jannah, yaitu rahmat yang berupa surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Tas'alaha bil amali sholeh, untuk mendapatkan rahmat yang berupa surga Allah ta'ala niki, tas'alaha, kita harus berusaha. Kita harus berusaha untuk mendapatkannya. Dengan cara nopo? Bil amalis sholeh, dengan melakukan amal ibadah, amal kebaikan, ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ala qanunil ilmin nafi', di dalam kita melakukan ketaatan, melakukan ibadah niku sesuai dengan aturan dan petunjukipun ilmu yang manfaat.
Hikmah yang ke-42 ini menjelaskan pembagian rahmat. Jadi rahmat yang dimaksud rahmat niku napa? Warahmah hiya ifadatul khair wal ihsan. Rahmat itu adalah lobere kebaikan dan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Niki rahmat, kasih sayang, lobere kebaikan. Itu rahmat. Rahmat miturut hikmah yang ke-42 niki dibagi menjadi dua. Enten rahmat yang tatlubuka, rahmat yang mencari kamu, rahmat yang datang kepada kamu. Rahmat yang datang kepada kita yaitu dinamakan napa? Rahmatul hidayah wa taufik, yaitu rahmat yang berupa hidayah. Hidayah niku napa? Petunjukipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi rahmat yang berupa petunjuk Allah, taufik, pertolongan Allah kepada hamba-hamba yang dicintai Allah. Jadi hidayah dan taufik ini tidak datang kepada setiap orang, tidak diberikan Allah kepada setiap orang, tetapi hanya diberikan Allah kepada orang-orang yang dicintainya. Orang-orang yang dicintainya. Orang yang tidak dicintai Allah tidak akan mendapatkan rahmat ini. Jadi makanya rahmat hidayah itu akan datang kepada orang-orang yang dikehendakinya. Siapa yang dikehendaki? Orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi wong-wong sing dikehendaki Allah ta'ala itu akan mendapatkan rahmat hidayah ini. Fal hidayatu rahmatun minallah ala ibadih bayyanaha fi kitabihi wa ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Hidayah atau petunjuk Allah niki merupakan rahmat dari Allah terhadap hamba-hambanya. Bayyanaha fi kitabihi, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan rahmat yang berupa hidayah ini di dalam kitab sucinya Allah. Wa ala lisani rasulihi, dan lewat lisan utusan Allah Subhanahu wa taala. Kalau pada zaman kita lewat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatlubuka, rahmat ini mencari kita, mencari orang-orang yang dikehendaki oleh Allah. Bi antah tadiya biha hatta takuna abdan lillah qaiman bi taati wa muhibban li da'watihi. Jadi rahmat ini sejatine mencari orang-orang yang dikehendaki Allah untuk mendapatkannya. Dia akan mencari. Tidak setiap orang mendapatkan rahmat hidayah. Tidak setiap orang. Tetapi yang mendapatkan rahmat hidayah menika hanyalah orang-orang yang dicintai Allah. Sehingga ketika orang mendapatkan rahmat hidayah, mendapatkan rahmat taufik, maka apa yang terjadi? Orang tersebut akan menjadi hamba Allah yang sesungguhnya. Dia akan menjadi hamba Allah qaiman bi ta'atih. Dia akan enteng melakukan ibadah. Dia akan selalu berusaha
berbakti kepada Allah Ta'ala, wa mujiban li da'watihi, dan dia akan selalu menyembadani, ya, akan selalu mengamini ajakan atau perintah Allah Ta'ala tadi. Jadi adanya hamba Allah, enek menungso sing taat, manut perintahe Gusti Allah, seneng nglakoni ibadah, kelakuane apik, apik karo apik kalih Gusti Allah, apik kalih sepodo-podo, akhlake apik. Ketahuilah ini karena barokahipun rahmat Allah Subhanahu wa taala yang berupa rahmat hidayah. Mula lek wong niku wis oleh hidayah Allah Ta'ala, sing asale aras-arasen ngibadah malih seneng, asale nggih mungkin seneng maksiat, kalau dia sudah mendapatkan rahmat hidayah dan taufik ini, maka dalam hatinya malih geding maksiat, geding dosa. Itu secara otomatis yang ada di dalam hatinya kalau dia sudah mendapatkan rahmat hidayah nopo, seneng ngibadah, seneng nglakoni perintah Allah, mujiban li da'watihi. Dia akan napa niku nyembadani segala bentuk perintah Allah Subhanahu wa taala. Makanya alhamdulillah kita semuanya diparingi pitulung iso ngibadah, enteng ibadah, enteng ngaji, nggih. Niki sejatine merga napa? Pitulunge Allah, rahmat hidayah. Rahmat hidayah Allah memberikan kepada orang-orang yang dikehendakinya. Gusti Allah maringi rahmat niki wau kepada sinten? Tiang-tiang sing ditresnani. Nek mboten ditresnani mboten oleh, mboten saged. Maka beruntung sekali siapapun orangnya oleh Allah Subhanahu wa taala diparingi rahmat hidayah, rahmat taufik. Niki beruntung sekali, iku tondo nek dheweke ditresnani Gusti Allah. Dan rahmat hidayah ini ndak bisa, boten saged dipaksakan kepada orang yang tidak dikehendaki Allah, boten saged. Ora iso. Meskipun kita sendiri kita kepingin memberikan hidayah kepada orang yang kita cintai, kalau Allah tidak menghendaki tidak akan bisa. Jangankan kita, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku menungso paling mulya, menungso paling sae saalam donya. Menungso paling mulya Kanjeng Nabi, Sayyidul Awwalin wal Akhirin, pimpinane para nabi lan rasul. Kanjeng Nabi lho ya. Ketika Kanjeng Nabi menginginkan ada orang pamannya Abu Thalib kalau tidak salah, itu mendapat hidayah Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi kepingin, tapi kalau Allah tidak menghendaki juga tidak akan bisa. Mula enten ayat sing nyebutaken dos pundi, innaka la tahdi liman ahbabta walakinnallah yahdi limai yasha. Innaka la tahdi, wahai Nabi Muhammad, panjenengan boten bakal iso maringi hidayah nenggene sapa mawon sing panjenengan tresnani. Ndak akan bisa Kanjeng Nabi panjenengan. Walakinnallah yahdi limai yasha. Tetapi sing maringi hidayah niku namung Gusti Allah. Isone menungso niki namung maringi bimbingan. Kita semua juga begitu. Kita semua begitu, seorang guru kepada muridnya. Seorang
misalipun dai kepada orang yang didakwai itu hanya bisa menyampaikan, hanya bisa menjelaskan, hanya bisa membimbing, akan tetapi masalah oleh hidayah napa mboten itu tergantung Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti Allah mboten ngersakni ya ora bakal iso. Ora bakal iso. Tapi nek Gusti Allah ngersakni juga akan mudah. Maka niki rahmat Allah yang berupa hidayah itu dia akan mencari orang-orang yang dikehendaki Allah Subhanahu wa taala. Maka beruntung sekali siapapun orang yang mendapatkan rahmat hidayah menika. Muga-muga awake dhewe diparingi Allah. Amin. Lan muga-muga rahmat hidayah niku terus Allah memberikan kepada kita tambah sampai kita benjing sowan wonten kersane Allah tansah diparingi rahmat hidayah. Amin Allahumma. Jadi rahmat hidayah niku yang menyebabkan menjadikan seseorang niku taat. Sing sadurunge mungkin ndak patek seneng ibadah malih demen ibadah. Sadurunge dheweke seneng maksiat malih gething maksiat. Itu adalah rahmatnya Allah yang berupa rahmat hidayah. Rahmat hidayah menika. Wali ajliha kana irsalur rusul wa ingzalul kutub. Dan karena rahmat hidayah ini Allah Subhanahu wa taala ngutus para nabi, para rasul. Jadi eneke para nabi, para rasul diutus oleh Allah taala kepada umat niku dos pundi? Ya untuk menyampaikan, menjelaskan tentang rahmat Allah ini, tentang hidayah ini. Jadi siapapun yang bisa menerima, ditakdirkan Allah bisa menerima rahmat ini, maka dia akan mendapatkan petunjuk. Dia akan mendapatkan petunjuk. Walladzi yaqbalu da'watahu wa yahtadi bihidayatihi fahuwallazi tanaluhu rahmatullah wa yafuzu biha fid darain. Jadi rahmat hidayah ini karenanya Allah taala mengutus para rasul. Para rasul diutus oleh Allah taala untuk menyampaikan ini loh kemuliaan, ini loh perintah Allah taala, iki loh dalan menuju surga Allah taala. Niku dengan rahmat. Dengan karena rahmat hidayah ini Allah mengutus para nabi. Maka walladzi yaqbalu da'watahu, maka barang siapa dari umat menika menerima dakwahnya para rasul wa yahtadi bihidayatihi, dan dia mendapat petunjuk dari bimbingan para nabi tersebut, fahuwallazi tanaluhu rahmatullah, maka dia berarti dia telah memperoleh rahmat Allah Subhanahu wa taala yang berupa rahmat hidayah. Wa yafuzu biha fid daraini, dan dia akan menjadi orang yang selamat, wong sing bahagia. Di mana? Fid daraini, neng dunya lan akhirat. Maka dengan rahmat hidayah, rahmat taufik ini menungso bakal memperoleh napa? Kebahagiaan. Selamat neng dunya, selamat neng akhirat. Jadi dengan rahmat niki. Tapi walladzi la yahtadi biha fahuwallazi yajni 'ala nafsi wa yashqa bidhalalihi wa yadkhulun nar. Tapi sebaliknya, barang siapa tidak menerima nasihat, tidak menerima
bimbingan petunjukipun Nabi kala wau nggih. Jadi gampangane dia tidak menerima ajaran-ajaran Nabi, tidak berusaha melakukan apa yang diperintahkan oleh Nabi untuk ibadah kepada Allah, dia tidak mau. Nabi telah menjelaskan ojo kok cedeki maksiat, karena itu mencelakakanmu, kok dia tidak manut, akhirnya panggah ngelakoni maksiat, maka ketahuilah berarti dia tidak menerima rahmat hidayah tersebut. Sehingga akhirnya dos pundi? Lalek wis ora nampa rahmat hidayah ini, maka orang itu akan celaka, wayashqa bidolalihi. Jadi dia celaka, tondone wong cilaka. Ujung-ujunge wayat khulunar, dia akan dimasukkan ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah min. Jadi sing nyebabne menungso niki wau napa seneng ibadah utawi mboten, seneng perkara apik utawa bahkan perkara elek, itu sing menyebabkan napa? Rahmat hidayah. Ketika orang itu dapat rahmat yang berupa hidayah Allah taala, secara otomatis hatinya akan senang kepada kebaikan, hatinya akan senang kepada ibadah. Ini pun otomatis. Dan orang yang dipilih Allah telah mendapatkan rahmat hidayah ini, maka dia adalah orang-orang yang dicintai Allah Subhanahu wa taala. Niku pun pasti. Mula kita sedaya niki berharap terus kita merengek-rengek kepada Allah taala, muga-muga awake dhewe oleh hidayah. Mula awake dhewe niku ketika salat rukun qauli yang harus kita baca diantaranya suratul Fatihah. Kenapa kok suratul Fatihah diantara sirine? Karena di dalam suratul Fatihah itu Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada kita untuk selalu merengek-rengek meminta kepada Allah agar diberi rahmat hidayah. Mula enten ayate dos pundi? Ihdinas siratal mustaqim. Ihdina, ya Allah, jenengan paringi kula hidayah, jenengan paringi kula petunjuk Gusti. Siratal mustaqim, jenengan paringi kula petunjuk Gusti, jalan yang lurus. Jalan sing lurus niku dalan sing pripun? Siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalannya orang-orang yang kau beri nikmat. Dalane para nabi, dalane para rasul, dalane wong-wong soleh yang telah engkau beri nikmat. Ghairil maghdubi alaihim, bukan jalannya orang-orang yang kau murkai, waladdallin, dan bukan jalannya orang-orang yang tersesat. Baru amin, ai istajib lana ya Rabb, ya Allah jenengan kabulke permohonan kami. Saking pentingnya rahmat yang berupa hidayah menika, mula Allah Subhanahu wa taala setidaknya setiap sholat kita wajib setiap rakaat, bahkan setiap rakaat kita wajib untuk meminta hidayah menika. Mula kalau sholat niku 4 rakaat, kita njaluk hidayah minimal 4 kali. Ihdinas siratal. Makanya di setiap rakaat sholat itu wajib maca suratul Fatihah. Suratul Fatihah wajib. Sholat asar 4 rakaat, rakaat pertama wajib maca suratul Fatihah, rakaat kedua wajib maca suratul Fatihah, rakaat ketiga wajib maca suratul Fatihah, rakaat keempat juga begitu, wajib membaca suratul Fatihah. Dalam suratul Fatihah
enten ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, jenengan paringi petunjuk kula dalan sing lurus. Dalane wong-wong sing panjenengan paringi nikmat, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, bukan dalanipun tiang-tiang sing panjenengan murkai lan sanes dalanipun tiang-tiang sing kesasar. Amin. Ai istajib lana. Amin niku maknane istajib lana. Kita nyuwun ning Allah, ya Allah jenengan kabulke donga kami. Mula teng mriki siapapun orang yang diberikan rahmat hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, maka bejo banget wong niki wau. Bejo banget wong niki. Jadi dia akan wayafuzu biha fiddarain, dia akan memperoleh kebahagiaan, keselamatan teng pundi? Neng dunya lan akhirat. Lho tondo-tondone wong sing diparingi Allah rahmat hidayah napa? Tondone dheweke niku enteng ibadah, enteng ngelakoni perintah, enteng ngelakoni ketaatan. Niki tandane wong sing diparingi rahmat hidayah. Paribasan arep salat jamaah mboten usah dikongkon. Karena hidayah yang masuk di dalam hatinya menika, hidayah yang diberikan yang datang kepada dirinya, maka secara otomatis hatinya seneng perkara apik, atine seneng ibadah, dheweke seneng zikir, seneng maca Quran, seneng ngaji, lan lek ngaji ora turu. Itu tondo lek dheweke itu oleh rahmat sing berupa napa? Rahmatul hidayah. Jadi bejo banget wong sing dikersakne Allah mendapat rahmat ini. Mendapat rahmat ini. Sehingga dia nanti akan bisa membedakan. Jadi ibadah itu Masya Allah, itu anugerah malih niku. Iso ngibadah niku anugerah malih. Orang-orang yang dicintai Allah niku antara kon milih misalnya nikmat sing berupa napa? Hidayah, iso ngibadah, karo nikmat yang berupa harta banyak, bondo akeh, tetapi mboten diparingi rahmat hidayah. Karo diparingi rahmat hidayah iso ngibadah tapi ra duwe bondo. Ini kalau orang yang punya akal, ini ibaratnya dos pundi? Ibaratnya antara mutiara inten kalih jagung. Inten kalih jagung. Nek inten karo jagung niku cara sampeyan diparingi pilih pundi? Pilih inten. Nek wong sing pinter pilih inten. Tetapi ketika inten disebar, enek inten mutiara atau emas disebar neng ngarepe pitik, enek inten karo jagung disebar neng ngarepe napa? Ayam. Kira-kira ayam sing dipilih sing pundi? Sing pundi? Jagung. Yang dipilih ayam jagung. Tapi cara inten karo jagung disebar ning ngarepe wong, awake dhewe pomo enek wong nyebar inten karo napa? Jagung, kita pilih pundi? Inten. Itulah perbedaane. Orang yang diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala bisa mengetahui bahwa iso ngibadah niku ibaratnya nikmat yang berupa inten. Inten, nikmat sing ageng sangat. Tetapi ngapunten, hewan tidak akan bisa mengerti hal itu. Hewan tidak akan bisa mengerti, maka bagi hewan jagung luweh disenengi daripada inten. Bukan karena ngapunten jagung luweh apik paribasan ngoten, bukan, tetapi krana ndak ngerti
Umpama ngerti lah ya dhek milih inten. Lah wong inten sak jagung ngoten mawon didol ditukokne jagung oleh sak pirang-pirang kebo paribasan ngoten. Lah teng mriki lho ya. Mula siapapun orangnya yang mendapatkan rahmat hidayah ini, Masya Allah, dia telah mendapatkan anugerah yang besar dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ning masalahé ora kabeh wong diparingi rahmat hidayah. Wong sing diparingi rahmat hidayah niku orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuman awake dhewe ngerteni piye di tanda-tandane. Tandane wong sing diparingi rahmat hidayah niku sing jelas atine seneng perkara apik, atine seneng ibadah, atine gedhing karo maksiat. Itu tandane. Muga-muga awake dhewe kabeh minal katutin. Allahumma amin. Nah, pun dadi rahmat hidayah ini termasuk rahmat yang mendatangi kita. Artinya rahmat itu akan datang kepada siapapun orangnya yang dikehendaki Allah Ta'ala. Nah, cuman enek pertanyaan besar. Kalau begitu, apakah sebaiknya kita diam saja? Kalau begitu yang baik kita menunggu rahmat hidayah apa kita cari? Maka para ulama mengatakan yang baik tetap kita berusaha mencari rahmat tersebut. Senajan rahmat itu nanti akan datang kepada siapapun yang dikehendaki, akan tetapi kita hendaknya mencarinya. Bagaimana kita mencari rahmat tersebut? Kita berusaha melakukan perintah-perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, seneng ngaji, sregep ngaji, senajan awali kita ra iso ben sing penting terus ngaji, seneng hadir di majelis ilmu, seneng hadir di majelisnya orang alim, seneng zikir, pokoknya ngoten-ngoten niku. Terus yang kedua, di samping kita berusaha usaha zahir, nglakoni ibadah, terus ngaji, terus jangan lupa kita selalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mula diwarai kali Allah Ta'ala, kita diajarkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ihdinas siratal mustaqim. Kita diajarkan ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, berilah petunjuk kepadaku dalan sing leres. Jenengan paringi hidayah kula Gusti. Nah niki. Mula jangan diam. Aja sampai awake dhewe meneng Allah wis aku tak meneng ora usah obah golek jatah oleh rahmat hidayah lah ya oleh dhewe. Aja ngono. Itu ndak betul. Bahkan yang baik kita berusaha menyongsong, kita berusaha mencari rahmat itu dengan cara dos pundi? Berusaha hadir di majelis ilmu, berusaha hadir di majelisnya orang alim, silaturahim, jaluk dungane wong soleh. Kemudian kita minta merengek-rengek kepada Allah dengan doa. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala memilih kita di antara sekian banyak orang-orang yang dicintainya sehingga kita mendapatkan rahmat hidayah. Di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa ta'ala dawuhaken ngeten. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Walladzina jahadu fina, kata Allah Ta'ala, barang siapa yang jahadu, bersungguh-sungguh, fina, di dalam mencari jalan kami, kata Allah. Sapa wonge sing tenanan kepingin menemukan jalan Allah, jalan kami, kata Allah, maka lanahdiyannahum subulana, maka pasti aku akan memberikan petunjuk jalanku, kata Allah.
Artine dos pundi? Allah taala akan memberikan nikmat niki wau. Allah taala akan memberikan nikmat niku, memberikan nikmat hidayah, nikmat yang berupa taufik, rahmat yang berupa hidayah kalau wau dos pundi? Ketika kita semuanya bersungguh-sungguh ingin mendapatkan hidayah tersebut. Ketika dalam hati kita niku kok tenanan kepingin oleh hidayah Allah Ta'ala kalau wau, maka Allah Ta'ala akan memberikan hidayah itu kepada kita. Allah akan memberikan hidayah itu kepada kita. Mula ayatnya terus pundi, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang-orang yang bersungguh-sungguh di dalam mencari jalanku, kata Allah, maka dia akan aku tunjukkan jalanku. Jadi pertolongan Allah ini setelah kita semuanya berusaha. Mula teng mriki lho, semakin membuktikan hidayah itu harus kita cari. Kita berusaha mencarinya. Tenanan kepingin mendapatkan hidayah itu, di samping berdoa, kita berusaha melakukan amal untuk menyongsong dapat hidayah tadi. Dengan apa? Sregep ngaji, sregep ngibadah. Ngoten lho ya. Ini caranipun ngoten. Caranipun ngoten. Kemudian rahmat yang kedua, wallati tatlubuha hiyal jannah. Rahmat sing nomor kalih, kata Imam Haddad, ya kuwi rahmat yang kita harus mencarinya. Kita ndak akan dapat rahmat itu kalau kita ndak mencari. Napa niku? Suwargane Allah. Maka tas'alaha bil amali sholeh ala qanunil ilmi an-nafi'. Maka berusahalah untuk mendapatkan surga. Berusahalah untuk mendapatkan surga bil amali soleh, dengan amal yang soleh, dengan amal ibadah. Jadi awake dhewe niku kon berusaha golek napa? Golek swarga, sebab surga itu tidak akan datang kepada kita. Beda dengan hidayah tadi, surga tidak akan datang kepada kita kalau kita tidak mencarinya. Mula teng mriki termasuk nikmat rahmat yang berupa surga niku rahmatun tatlubuha, yang kita harus mencarinya. Maka tas'alaha bil amali soleh, maka untuk bisa mendapatkan surga atau rahmat yang kedua niki kita harus mencarinya. Bagaimana cara kita mencari surga? Bil amali soleh. Pertama, dengan amal soleh. Dengan amal soleh harus dengan ibadah, ngaji, maca Quran, jamaah, zikir, akhlake apik niki. Yang kedua, dengan keikhlasan kita melakukan amal tersebut itu dengan ikhlas, hanya mencari ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang ketiga, ala qanunil ilmin nafi', ibadah yang kita lakukan niku sesuai dengan tuntunane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mula amal ibadah, amal niku disebut soleh, akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala syaratnya 3. Aman tulis niki. Jadi amal niku bakal ditampa kalih Gusti Allah kalebu amal soleh syaratnya 3. Pertama, al-awwal muwafaqatuhu lima ja'a bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Amal ibadah yang kita lakukan tata carane sesuai dengan syariate Kanjeng Nabi. Sesuai dengan syariat Kanjeng Nabi, apa yang diajarkan oleh Nabi Muhammad. Itu satu. Berarti lek enek wong nglakoni ibadah tapi tata carane ndak sesuai karo syariat Nabi, ora bakal ditampa senajan ikhlas. Contoh,
Enek wong salat duhur, lek tuntunane Kanjeng Nabi kudu masuk waktu duhur wektune. Kudu masuk waktu duhur. Terus lek enek wong salat duhur misale jam 09.00. Jam 09.00 esuk salat duhur, ikhlas, sah napa mboten? Ndak akan diterima. Ndak akan diterima. Utawa tuntunane Kanjeng Nabi wong salat kudu wudu suci saka hadas cilik. Enek wong kok salat ya, ikhlas, kula ikhlas tapi ora duwe wudu, salat sah mboten? Ora sah. Mula sing pertama ibadah menika akan diterima oleh Allah Ta'ala dadi amal soleh kalau memenuhi 3 syarat. Yang pertama muwafaqatuhu lima jaa bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Ibadah sing dilakoni tata carane cocok kalian petunjuk lan ajaranipun Kanjeng Nabi. Nggih, syariate syarat rukune perkara sing batalke kudu cocok kalih ajarane Kanjeng Nabi. Mula pentingnya teng mriki awake dhewe belajar fikih tentang wudu, perkara sing batalke wudu, fardune wudu, kudu ngerti. Untuk salat, fardune salat piye, perkara sing batalke salat piye, ngono. Mangke lek wayah Ramadan, awake dhewe nek kepengin poso, kudu ngerti tata carane. Perkara fardune poso Ramadan napa? Perkara sing batalke poso napa harus kita jauhi. Itu yang pertama. Jadi apa sing kita lakoni, ibadah sing kita lakoni cocok kalian ajaranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing pertama niki. Terus sing nomor loro wasani ayyakuna khalisan lillahi ta'ala. Sing nomor loro setelah ibadah sing kita lakoni syarat rukune cocok kalian tuntunane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor loro napa? Ibadah yang kita lakukan niate kudu ikhlas krana Gusti Allah. Niate kudu ikhlas hanya mencari ridho Allah. Nomor loro. Berarti masya ibadah secara fikih bener, tapi nek niat kita ngibadah kur golek pengaleme menungso, golek pujiane menungso, ora lillah, ya maka ndak akan sampai kepada Allah Ta'ala. Maka syarat nomor loro kudu ikhlas, niat golek ridhane Allah Ta'ala kemawon. Wasalisu ayyakuna mabniyan ala asasil akidah as-sahihah. Sing nomor 3 syarat ditompone amal kita menika apabila ibadah yang kita lakukan menika kedah cocok nggih sesuai karo akidah ingkang leres. Cocok kalian dasar-dasar akidah ingkang leres. Sehingga wala budda ayyakuna dzalikal amal soleh ala qanunul ilmi nafi. Oleh karenanya wong ibadah niku sebelum kita ngibadah kewajiban kita niki kudu golek ngilmu dhisik. Sadurunge ngibadah kudu golek ngilmune. Sadurunge salat awake dhewe wajib belajar ilmune salat. Sadurunge poso awake dhewe kudu belajar ilmune poso piye supaya posoku sah, ngoten. Sami kalian tiang badhe haji. Sadurunge budal kaji wajib belajar ilmune haji. Biasanipun sadurunge budal kaji napa enek manasik, belajar ilmune haji. Arep salat ya ngono, ora kur sekedar salat, tapi kudu ngerti salat ki fardune apa, perkara sing batalke piye, kudu ngerti. Iku sebelum melakukan ibadah. Lah lek wong niku ngibadah tapi kok mboten cocok kalih tuntunane Kanjeng Nabi Muhammad, tata carane ndak sesuai, maka ndak akan diterima. Sehingga qala Ibnu Ruslan fi Zubadi
Syekh Ibnu Ruslan dalam kitab Zubatipun beliau mengatakan dos pundi wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la balu. Setiap orang yang beramal tanpa ilmu a'maluhu mardudah la balu, maka amalnya tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi wong amal, wong ibadah niku nek ndak ngerti carane, ndak ngerti tata carane menggahipun syariat, maka amal ibadah nggih boten bakal ditampi. Kula teng mriki. Dadi kunci diterimanya amal niku niki wau. Nggih. Pun. Dadi rahmat sing nomor loro ya kuwi napa? Rahmat yang harus kita cari. Rahmat yang harus kita cari yaitu rahmat yang berupa surgane Gusti Allah. Kepengin mlebu swarga mboten? Pengen nggih. Subhanallah. Surga niku nikmate surga niku la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbil bashar. Jadi nikmate swarga niku tidak pernah, belum pernah disawang meripat, urung pernah dirungokne kuping, dereng pernah terbersih di dalam hati ini. Saking nikmati swarga menika. Dan itu adalah tempat kenikmatan yang tiada tara. Mula famang zuhziha anin nar wa udkhilal jannah faqad faz. Sapa wonge kalih Gusti Allah diselametke saka neraka, dimasukkan ke dalam surganipun, itulah hakikat dia telah memperoleh keberuntungan. Muga-muga awake dhewe termasuk wong sing beruntung. Amin Allahumma. Nah, awake dhewe sing kudu ngerti teng mriki. Awake dhewe nek kepengin oleh rahmat yang berupa jannah. Ini disebutkan oleh Imam Haddad, rahmat yang berupa swarga kuwi rahmat yang harus kita cari, tatlubuha. Kita harus mencarinya. Dengan apa? Bil amali soleh, dengan amal ibadah. Iya bener, sejatine mlebu swarga niku anugerah Allah, fadlun minallah, bener. Akan tetapi enek Allah Ta'ala ketika akan memberikan rahmat yang berupa surga, anugerah ini, fadl ini pasti didahului dengan nikmatun kabirah, nikmat iman Islam, gelem ngamal. Jadi sebenarnya kita gelem ngamal ngibadah itu sejatinya ya takdiri Allah Ta'ala. Karena Allah ingin memberikan rahmat kamilah, nikmatun kamilah yang berupa surga. Mula intine awake dhewe nek kepengin oleh surgane Allah, mendapatkan fadhole Allah berupa surga, kita harus berusaha mendapatkannya dengan amal soleh. Lale enek wong enten tiyang misale kepengin oleh swargane Allah, kepengin oleh rahmat yang berupa surga, kok dheweke ra gelem ngamal. Ngoten niku dos pundi? Maka orang seperti ini adalah orang yang taghrir. Jadi wa talabul jannah bi ghairil amali sholeh taghrirun minasyaiton. Jadi lek enek wong kepengin oleh rahmat yang berupa swargane Allah, kok ora gelem ngibadah. Ngono kuwi dheweke sing tertipu kalian setan. Dia dilelo-lelo karo setan, dihapusi karo setan. Alah wis awakmu ora usah ngibadah ritek, engko lek jatah awakmu mlebu swarga mlebu. Lah ngono kuwi lho dihapusi karo setan. Wong sing kepengin mlebu swarga kok ora gelem ngibadah, ora gelem sregep ngibadah, kuwi wong sing kapusan. Sapa sing ngapusi? Syaiton, taghrirun minasyaiton. Taghrir padha karo ngene, enek wong kula pengin pinter, tapi awakmu mempeng mboten? Alah mboten. Nek takdire kula pinter ora usah mempeng, lak ya pinter dhewe. Alah nglindur. Enek wong pengen pinter tok ora gelem belajar. Lek teng taklimul muta'alim disebut ke fal jununun funun, edan kuwi werna
Enek wong pengen pinter ra gelem ngaji, ra gelem sregep ngaji, berarti wong napa? Edan kuwi werna nggih to? Teng taklimul muta'alim alala disebutaken. Enek wong pengen pinter ngaji, pengen dadi wong alim, ya to? Tapi ra gelem ngaji, ra gelem sregep sinau. Kata mu'alif fal junun funun, edan kuwi werna-werna, berarti masuk golongan orang padha karo lek enek wong kepengin pengen wareg ra gelem mangan, aku pengen wareg aku. Alah wis ora usah mangan ritek, aku tak pengen wareg lek takdire Gusti Allah maringi wareg engko, ora usah mangan ritek. Lho wong pengen wareg ra gelem mangan kuwi ya padha karo wong fal junun funun. Jajalan lek ra percaya ngoten ya. Jajalan lek mboten percados. Aja maem jajal wareg napa mboten? Ya mboten. Nah, mula didhawuhaken qala syair tarjun najat walam tasluk masalikaha inna safinah la tajri alal yabis. Kata syair, kiai syair dawuh ngeten, tarjun najat, awakmu iki lho pengen oleh swarga, awakmu iki lho pengen selamat jarine, tapi kok walam tasluk masalikaha, tapi awakmu kok ora gelem nglakoni ibadah. Awakmu pengen mlebu swarga tapi ndak gelem ngambah dalane surga, ora gelem ngibadah, malah seneng maksiat. Ngono kuwi padha karo nglindur. Padha kalih napa? Nglindur. Ngertenono inna safinah la tajri alal yabis. Ngertenono perahu kuwi ra mungkin mlaku ning lemah ning daratan jajal saiki. Lah nek perahu lek sing duwe perahu gawane ning daratan kon mlaku dhewe. Kersa mboten? Ora kene. Kawet mbiyen perahu ki mlakune ning dhuwur banyu. Kawet mbiyen wong pengen pinter ya kudu ngaji. Kawet mbiyen wong pengen selamat kudu ngibadah. Lah kok enek wong pengen selamat tapi ra gelem ngibadah. Enek wong pengen pinter ra gelem ngaji. Kuwi padha karo wong pengen wareg tapi ra gelem mangan. Kuwi padha karo wong kepengin numpak perahu tapi ning daratan goyu pitik. Iya toh? Ora wong sing guyu pitik ngguyu, iki lho wong gendeng wae. Lah mosok perahu lho ditumpaki ning daratan. Mula lek awake dhewe pengen pinter kudu ngaji, kudu sregep. Nek awake dhewe pengen slamet kudu nglakoni ibadah. Pengen wareg kudu maem ngoten lho nggih. Niku sunatullah ngoten niku. Mula didhawuhne teng mriki fal amalus sholeh sababul husul lidukhulil jannah. Jadi ngamal soleh, ngibadah niku dadi sebabe seseorang akan masuk surga. Hakikatnya masuk surga niku fadhol minallah, bener anugerah Allah, cuman Allah maringi napa menika tandane wong sing bakal dilebokne surga ya kuwi wong sing sregep ngibadah. Muga-muga awake dhewe diparingi gampang kali Allah ngibadah. Amin Allahumma. Ruwiya annallah azza wa jal auha ila Musa alaihissalam ma'aqalla haya aman yatma'u fi jannati bi ghairi amal kaifa ajudu bi rahmati alam man yabkhalu bi ta'ati. Jadi Gusti Allah taala niku dipun riwayataken Allah sesungguhnya Allah taala paring wahyu ning Nabi Musa. Nabi Musa alaihissalam diparingi wahyu kali Allah, isine wahyu ngeten. Wahai Musa, ma'aqalla haya aman yatma'u fi jannati bi ghairi amal. Wahai Musa, randuwe isin wong sing kepengin oleh swargaku ning ra gelem ngamal. Niki wahyune Allah nang Nabi Musa. He Nabi Musa, lek enek wong kepengin mlebu swargaku kok ra gelem ngamal, wong ngono kuwi ra duwe isin.
Dadi lek enek wong pengen mlebu swarga kok ora gelem ngamal sregep, ndak gelem ngibadah. Kata Allah Ta'ala dalam wahyu menika, wah berarti wong ngono ki ra duwe isin. Ra duwe isin wong ngoten niku kata Allah Ta'ala. Kaifa ajudu bi rahmati alam man yabkhalu bi taati. Kata Allah Ta'ala, bagaimana mungkin aku bakal loman maringi rahmat neng gene wong sing medit ndak gelem ngibadah neng aku, kata Allah. Wong tak perintah ora gelem, aku ya wegah maringi rahmat. Mula nek awake dhewe kepengin oleh rahmate Gusti Allah, dikongkon Gusti Allah, diperintah Allah kon ngibadah manuta. Mula lek enek wong kok ora gelem ngibadah, diperintah Allah mboten gelem, kon ngibadah ora gelem, ngarep-ngarep oleh rahmate Allah, ngarep-ngarep oleh swargane Allah. Kata Allah Ta'ala, wong ngene iki ra duwe isin. Gusti Allah ra bakalan maringi rahmat nang ngene wong sing mlirit, sing bakhil, ndak gelem manut dateng Gusti Allah. Niki wahyune Allah Ta'ala dateng Nabi Musa alaihis salam. Mula didhawuhaken malih wa an Syahr bin Khusyib annahu qol talabul jannah bila amalin dzambun minadz-dzunub. Dadi lek enek wong ngarep-ngarep oleh swarga bila amalin ora gelem ngibadah, meneng ora gelem ngibadah malah maksiat kok ngarep-ngarep oleh swarga, ngoten niku dzambun minadz-dzunub, berarti dia melakukan dosa dari beberapa dosa. Jadi ndak apik. Wong kepingin oleh rahmati Gusti Allah, kepingin oleh swarga, kepingin oleh urip mulya kok ora gelem ngibadah, kuwi dheweke nglakoni dosa. Dalam bahasa lain ra duwe isin. Ngoten nggih. Wis muga-muga Allah Subhanahu wa taala tansah maringi kawelasan dhateng kita sedaya nggih. Muga-muga awake dhewe oleh rahmat hidayah, amin. Muga-muga awake dhewe diparingi Allah rahmat taufik, amin. Lan muga-muga awake dhewe diparingi pitulung Allah enteng nglakoni amal ibadah sing dadi sebabe kita angsal rahmat surgane Allah Subhanahu wa taala, amin. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi hayatina, Allahumma barik lana fi arzakina, Allahumma barik lana fi ulumina, Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa ahlina wa talamidina zaujatina auladina. Allahumma rzuqna ilman nafi'a wa amalan sholihan maqbula. Allahumma arham mata sayyidina Muhammad, Allahumma aslih mata sayyidina Muhammad, Allahumma ansur mata sayyidina Muhammad, Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah qina adzabannar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah, na'udzubika min su'ya. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.